Qanoruumi ilanngutassiarisimasatta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Air Greenlandimi sulisut 30 soraarsinneqartussanngorput. Januaarip aallaqqaataaniit suliffeeruttussat ilaat Steffen Enoksen illuminik akilersugaqartoq nalorninartorsiulerpoq. Qaqortumi qulimiguulinnut mittarfiup sulisuisa 14-iusut ilaat januaarip aallaqqaataani soraarsinneqarnissaminnik tallimanngormat kalerrinneqaramik suli attortisimapput. Soorunami pakatsinneqarpoq, uaguulluni pakatsinartukuluuvoq. Tassami soorlu akilersugaqartoq tamatta. Ulloq Steffen Enoksenimut nalinginnaasumik suliffiusussaagaluartoq allanngorujussuarpoq. Ataatsimut oqaloqatigiisseriarluta, ataasiakkaarluta oqaloqatigineqarpugut januaarip aallaqqaataaninngaanniit soraarsitaalluta. Paasisattuuvoq uanga. Ullaarlu suliartorami suli attortisimavoq. Soorunami allatut periusissaaleqineqarpoq tassa, qanoq ileriarnissaq nalunarsariataarami taama sukkatigisumik imaattoq, aallarteriataarnerat. Ullualuimmi matuma siorna nuannersumik tusagaqaraluarpoq. Nuannaarnerli sivikitsuinnaavoq. Soorlu ippassaaneerannguaq tusarparput qummorujussuaq aallartuusoq soorlu mittarfilaarniartut pillugu. Taava ullut marluk tallimat arfinillit qaangiummata samungarujussuaq ileqqoriataarpoq. Tassa taama tupannartigaa soorlu. Qanoq taasariaqarnerpoq. Illoqarfimmullu allamut nuussinnaanerannik neqeroorfigineqarpoq. Nooriataarsinnaanissatsinnik neqeroorfigineqarpugut suleqatigiilluta tamatta immaqa taanna oqaasii pissarsiareerparput. Allamulli nutsernissaq aporfissaqarpoq. Nooriataarsinnaavunga sumulluunniit. Kisianni apeqqutaatinnerpaavoq taanna illut, inigisagut illorput qanoq akigisinnaanerlugu ullorput taakku. Maannakkut susoqannginnami akigeriataarneqarsinnaanngilaq taanna. Nunatta kujataani assartuussinerit amerlanersaat imaatigut ingerlanneqartalertussanngormata Air Greenlandip kiffartuussinissamut isumaqatigiissut annaavaa. Ullumikkut Qaqortumukarniaraanni imaattumut ilaasariaqarpoq. Kujataani ataqatigiinnermut qulimiguullit qitiusumik inissisimapput. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut malillugu Air Greenland ukiup naanissaata tungaanut timmisartuussisussaavoq. Kiffartuussinissamullu isumaqatigiissut nutaaq suli inissinneqanngilaq. Air Greenlandimiullu nutaamik isumaqatigiissusiornissartik ilimaginngilaat. Vi har bare syntes, at når der var så mange Kalaallit Nunaata Kujataani assartuussinissamut piumasaqaatit allarujussuupput. Taamaammallu isumaqatigiissutip annaanissaa naatsorsuutigiinnalerparput. Taamaammat assartuussinerit suulluunniit ima pisartussanngorput. Tassa angallatit taakku qulimiguullit suliarpassuanik tigusisussanngorput. Sullissinissamik neqerooruteqartussanut paasissutissat ersarilluinnarput. Og da Air Greenland jo ikke kan tilbyde en sejlløsning, så har vi selvfølgelig Air Greenlandilu imaatigut assartuussinissamut neqerooruteqarsinnaanngimmat qulimiguuliutigut matorlugit assartuussinissamut isumaqatigiissummik neqerooruteqaraluarpugut. Siunertarineqartorli allaanerusoq piumasarineqartoq malunnaqimmat maanna killiffitsinnut pisimanerput tupaallaatiginngilarput. Attaveqarnermut naalakkersuisoq Steen Lynge oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Angallatit sumi atorniarneqartarnersut apeqqutigerusukkaluarparput imarlu sikusimatillugu assartuussinerup qanoq qulakkeerneqarsinnaanera aamma apeqqutigerusukkaluarlutigu. Steen Lyngeli peqataarusunngilaq kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit suli isumaqatiginninniutigineqarneri pissutaaneqarlugit. Angallassinermut tunngasumiiginnarluta avannarpartissaagut. Kiffartuussinissamullu isumaqatigiissutissani aqqaniliusuni Qeqertarsuup Tunuani atuutussami silaannakkut angallassisoqartalernissaa isumaqatiginninniutigineqarluni. Tamatumalu pinerani isumaqatigiissut maannamut atuuttoq atuisut ilaannit isornartorsiorneqarpoq. Ukiariartuaarpoq silalu unerisimajunnaartalerluni. Ukiaaneranilu imaatigut angallassiniapiloortarneq Qeqertarsuarmiut ilaannit isorineqarpoq. Kiaavallaartumik angallatitigut angallassisarneq taanna qimanneqartariaqartoq isumaqarpunga. Silarlutsillugu aappaluttumik bilitsillit eqqugaasarsinnaanerat Agusta Salingip immikkut maluginiarpaa. Angallat imarlunnerat pissutigalugu kinguartoorpat aallanngitsoorpat ulloq taanna taava ingerlariaqqinnissamut Air Greenlandimi ilaalluni soorlu Aasianninngaanniit, tassani bilitsi aappaluttoq pisiarisimagaanni annaaneqartarmat. Air Greenlandimi rødbilitsimik pisisimagaanni tassa bilitsimik akikitsumik. Air Greenlandillu pisuussutigisaanni kinguaattoortoqaruni. Taava soorunami taanna piffissami allami angalaneq pissaaq. Imaattoq taarserneqassaaq. Qaammatip tulliani silaannakkut imaatiullu kiffartuussinermi isumaqatigiissutit nuna tamakkerlugu aqqaniliusut atsiorneqareertussaasut Air Greenlandimiit oqaatigineqarpoq. Qeqertarsuarmilu atuisut ilaat pitsanngorutissanik ujartuivoq. Angalaffissat imminut ataqatigiissagaanngimmata Disko Linellu Air Greenlandillu akornanni imminut ataqatigiissagaannginnerat pissutigalugu unnueqqaartarnerit pisariaqartarpoq, tamannalu aamma akitsorsaataasartorujussuuvoq. Tamannali Air Greenlandimiit illuatungilerneqarpoq. Tamatta ullukkut angalasarallartilluta immitsinnullu qanoruna naapissinnaanata suliaqarnerput peqqutigalugu taava taanna kingunerissavaa ila timmisartut aallareersut aatsaat ilaasussat taamaalillutik tiguneqartarnerat. Agusta Saling isumaqarpoq naalakkersuisut piumasaqarnerusariaqalersut. Naalakkersuisut taakkuupput aaqqiissussat, aammalu nalunngilara aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap isummerfigisaraat tamakku isumaqatigiissutit kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit suliarineqarneranni. Taamaattumik allakkanik ammasunik taakkununnga nassiussivunga. Angallanneq pillugu kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit suli naammassineqanngimmata Disko Linемit oqaaseqartoqarusunngitsoq Frederik Sandgreen Qanoruumut oqarpoq. Naalakkersuisut aalisarnermut politikkiat KNAPK-mit sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Aalisarnermi akitsuutit nutaat pillugit sulinermi pingaaruteqarluinnartumi inuussutissarsiornermi kattuffiit suleqataatinneqannginnerat uparuartorneqarluni. Marlunngorneq ualisoq Nuummi umiarsualivimmi susoqarpianngilaq. Det er for dårligt. Umiarsualiviulli ungasinngisaani aalisartut piniartullu kattuffiata pisortaa issiavoq. Taassumalu naalakkersuisut kamaateqai. Karakterilissagutsigit taamatut iliuuseqarnerit 1-iminngaanniit 10-mut, taava -6-imiittariaqassapput. Aningaasanummi initsisissatut siunnersuummi aalisartut 2016 aallarnerfigalugu akitsuummik nutaamik akilersuisalissapput. Alt, hvad de laver, er omvendt og forkert. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi aamma allassimavoq suleqatigiissitaq pilersinneqareersoq tassanilu inuussutissarsiornermi kattuffiit peqataasut. KNAPK-mili suleqatigiissitaliaq taaneqartoq pillugu tusagaqarsimanngilluinnarput. Tassa isumaqarpunga kusanaatsorujussuusoq taamatut pissusilersortoqarnera, tassami allaqqagami siunnersuummi susassaqartut tusarniarneqarsimasut. Taannalu eqquunngilaq. Ilami aalisartut siunissaat matumani eqqartorneqarpoq. Inuussutissarsiortulli suleqatigiissitaliamit taama pingaaruteqartigisumit tusagaqarsimanngillat. Ilami Sulisitsisut Kattuffii GA aamma Nusuka suleqatigiissitaliaq pillugu aamma tusagaqarsimanngillat. Suleqatigiissitaliarlu ilumut piviusuunersoq Petrus Biilmannip qularaa. Naamik, atuutilersinneqarnikuunngilaq aamma soorunami allagarsinikuunnginnatta peqataanatalu. Taamatut allaqqasoqaraluartoq tassa eqquunngilaq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq oqaaseqartinniaraluarparput, taannali Finn Karlsenimut innersuussivoq. Finn Karlsenili sulinerminut atatillugu angalavoq. Aalisarnermulli naalakkersuisoqarfimmit oqaatigineqarpoq aasaq juunimi GA aamma SIK ataatsimeeqatigineqartut sulinermi tunngavissat eqqartorneqarlutik. Aqqaluup aneerasaartarfiata qorsooqinnersaani Inatsisartut ataatsimiittarfissaanik sanaartortoqarnissaanik taasisut ikittuaraasut Kommuneqarfik Sermersuup taasitsinerani inernerit takutippaat. Aqqaluk Pladsip eqqaani sanaartornissamut taasisut 3 procentiupput. Taamatuttaaq 3 procentit Nuutoqqami sanaartornissamut taasipput. Arsiffimmi tassa Nuup Qeqqani sanaartortoqarnissaanik 36 procentit qinerpaat, kiisalu 58 procentit isumaqarput periarfissat taaneqartut arlaannaalluunniit sanaartorfigineqassanngitsoq. Taasitsinermi taasisut 2880-iupput. Taavalu Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip tullersortaa siulleq Anda Uldum aperaara taasisut amerlanerpaartaasa sumiiffik qinersimannginnerat qanoq isumaqarfigineraat imalu akivoq. Tassami akerliussutsimik takutitsinerup kingorna takuneqarsinnaavoq innuttaasut assut nittartagarput atorsimagaat, taama nuannaarutigisorujussuarput Kommuneqarfik Sermersuumi taamatut nutaamik eqqussinerput taama tigulluarneqartigimmat 2000 sinnerujussuarlugit taasisimapput ukioqatigiiaat assigiinngitsorpassuit. Lars Emil Johansen, tassa Inatsisartut siulittaasuat innersuussigaluarpara Aqqaluk Plads. Taannalu akerlerluinnaanik pisoqarpoq. Taanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Tassami taasinerup takutippaa, marloqiusamik atuarneqarsinnaavoq taasineq. Tassa Aqqaluk Pladsimut sanasoqarnissaanut 3 procent taasisimavoq. Taava Nuutoqqami 3 procent taasisimapput. Taavalu Arsiffimmi 38 procent. Kisianni uannut tupinnarnerpaaq tassaavoq 56 procent taakku arlaannaaniluunniit sanaartortoqannginnissaa oqariartuutigivaa. Taamaammat aalajangiisussat, aalajangiinikullu neriuppunga aalajangernertik eqqarsaatigilluaqqissagaat innuttaasut taama amerlatigisut taasereernerisa kingorna. Anda Uldum, pingaaruteqanngila Inatsisartut kusanartumik ataatsimiittarfeqarnissaat? Uagut massakkut soorunami pingaaruteqarpoq innuttaasut toqqissisimanartumik inuuneqarnissaat, aningaasat pitsaanerujussuarmik atorneqarsinnaasut oqariartuutigeqattaarnikuuarput uagut Demokraatit tungaaninngaanniit. Aamma taanna attapparput. Uagut pingaartinnerunngilarput Inatsisartut ataatsimiittarfissuaq kusanartorsuaq pigissallugu. Uagut pingaartinneruarput innuttaasunut aningaasanik atuinissaq. Massakkut kommuniminngaanniit, tassa aamma Inatsisartuni ilaasortaavutit, kommunimili borgmesterip tulliullutit. Kommuniminngaanniit suniarpisi massakkut? Tassami tusaatissatsigut sariaqarparput aamma takusinnaavarput Aqqaluk Pladsimi sanaartortoqassanngitsoq, innuttatta Kommuneqarfik Sermersuumi ingammik Nuummi oqariartuutigigaat, taanna tusaanngitsuusaarnavianngilarput soorunami. Tassa imaappoq Aqqaluk Pladsimi sanaartortoqarnavianngilaq. Ilimaginngilluinnarpara tassani sanaartortoqarnissaa. Anda Uldum, qujanaq aggersinnaagavit. Illit. Radioavisit septembarip aallaqqaataaniit akulikinnerulissapput. Tassa ullaakkut arfineq-marlunniit unnukkut arfineq-pingasut tungaannut akunnikkaartumik toqqaannartumik radioaviseqartalissaaq. Pisoqartuaannarpoq, isumaqarpungalu Kalaallit Nunaanni tusagassiiviit annertunersaanni nutaarsiassanut siuttuunissaq pisussaaffigigipput. Nutaarsiassallu nuna tamakkerlugu siaruassallutigik. KNR-ip pisortaanera Søren Lennart Mortensen oqarpoq. Ullormut 400 tonsiniit 2000 tonsinut nunatta imartaani avaleraasartuut aasaq manna misileraalluni avaleraasartoortitsiniarnermi pisarineqartartut Kalaallit Nunaanni Aalisarnermut Nakkutilliisoqarfiup kisitsisaataani takuneqarsinnaasut Namminersorlutik Oqartussaniit nalunaarutigineqarpoq. Taamaasilluni aatsaat taama nunatta imartaani avaleraasartooqartigilersimalluni. Avaleraasartuut saniatigut aalisagapiluunersuit tunfiskit 21 aamma pisarineqarsimapput, anginersaallu 260 kiilunik oqimaassuseqarsimalluni. Allarluinnarmullu aasaq naavoq ukiarmallu inuusuttorpassuit ilinniakkaminnik aallartitsipput. Qaammatip ataatsip kingulliup ingerlanerinnaani nuna tamakkerlugu ilinniarfinni assigiinngitsuni 15-ini ilinniartut katillugit 1300 missaanniittut ilinniakkaminnik aallartitsipput. Kingulliit aallartittut ippassaq Ilisimatusarfimmi aallartipput ilinniartut 174 ilinniarfinni assigiinngitsuni qulingiluani aallartillutik. Ilinnialersut ilagaat tusagassiortunngorniat arfinillit, taakku ilaat Sisimiormiu 21-nik ukiulik Winnie Filemonsen ullumi naapipparput, ukiunut aggersunut takorluugai paasisaqarfigerusullugit malinnaavigaarput. Ukiarsaleruttortoq tusagassiortunngorniaq Nuummut tikippoq. Atuarusuataarlunga kiisami atualerpunga. Isilerpunga. Yay! Kangerlussuarminngaanneerpunga. Qanga tikippit? Sisamanngormat tikippunga. Sukkanerpaaq atorlugu unnuaannarsuaq. Ilimmarfimmi iseqqaarluni qanoq ippa? Assut eqqumiippoq. Anginaarsinartorujussuuvoq. Kisianni ajunngilaq, nuanneq. Winnie Filemonsenip tusagassiornerup silarsuaanik soqutiginninnera ilinniarnertuunngorniarnerata nalaani aallartippoq. GU-rallarama pædagogisk dageqartarnikuugatta. Taava pædagogisk dagimi inimut tusagassiornerup inaanut isaasalerlugu isertarnikuugama. Taava tassanngaanniit oqaluttuuttarnikuugamitsigu qanoq innersoq tusagassiortuulluni. Ilinniartitsisuulluni, ilinniartuulluni. Taava uanga nuannerunartilerakku tassanngaanniit. Tusagassiortutut sulilernissaminut takorluugaqalereerpoq. Uanga nuannerunartinnerusinnaavara apersuinerulaarlunga, oqallitsitsillunga. Kalaallit namminneq oqarnissaminnut tunuarsimaalaartut oqaaseqartinniarlugit taamatut. Ilinniarnerminullu atatillugu USA-mut ilinniariartorusussinnaavoq, aanaani New Yorkimi najugaqarmat aamma ilagerusullugu. Paasisakka amerlanerulersinnaapput nunanut allanut aamma tunngasut. Kalaallit Nunaannut tunngaannanngitsut kisianni aamma nunanut allanut tunngasut. Taavalu qanoq suleqatigiissinnaanerminut tunngasut. Naalagaaffeqatigiinnerup pilersinneqarnerani pisimasut TV-kkut piviusulersaarusiarineqarnerat ulluni makkunani ulapputigineqaleruttorpoq. Naalagaaffeqatigiinnerup oqaluttuassartaa immikkoortuni arfinilinni kalaallit, danskit savalimmiormiullu isaanniit isigalugu oqaluttuarineqassaaq. Nunatsinni nunasiaataanerup nalaani, soorlu Hans Egedep nalaani, pisut aallakaatitassiariniarpaat. Hvad skete der egentlig i kolonitiden? Hvad tænkte grønlænderne om skandinaverne, da de kom der i 1700-tallet? Nunasiaataanerup nalaani pisut piviusut oqaluttuarissavagut. Kalaallit qallunaat 1700-kkunni takkummata qanoq eqqarsarsimanersut qallunaallu, tassa danskit, kalaallinik naapitsinerminni eqqarsaataat suusimanersut oqaluttuarissavarput. Inuiaat taakku naapinneranniit ukiut hundredit ingerlaneranni pisut piviusut suusimanersut oqaluttuariniarpagut. I mødet mellem de to folk. Aallakaatitassiat arfiniliusut DR-ikkut KNR TV-kkullu aallakaatinneqartussat 2015-ip naalernerani naammassisimanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Aallakaatitassiassamillu paasissutissat suli amigaatigaat, taamaammallu nunasiaataanerup nalaani pisimasut pillugit inuit allagaatillit imaluunniit oqaluttuassallit saaffiginninnissaat kaammattuutigaat. Vi vil meget gerne i kontakt med folk, som, Inuit qangarnitsanik allagaatillit imaluunniit angajoqqaaminniit danskit aamma kalaallit inooqatigiinnerannit ersersitsisunik oqaluttuarsiaqartut attaveqarfigerusuppagut, paasisassarsiornerit annertuut ingerlatileruttorpagut, soorlu taamani inuit misigisaat paaserusuppagut, inuit naapinnerat qanoq issimanersoq, tassa inuppalaartumik taamani naapinnerit oqaluttuarerusukkatsigit. Nunatsinni Savalimmiuni Danmarkimilu ilinniarnertuunngorniat naalagaaffeqatigiinnerup aamma nunasiaataasimanerup nalaani pisimasut pillugit ilinniartitaanerannut atorneqartassapput. Ilinniarnertuunngorniallu aallakaatitassiat katillugit tassa en halv tiimiusut ingerlaneranni ilaatigut kalaallit Kati Kiitarip Hans Egedep erneranut Poul Egedemut allagai tusarfigisinnaassavaat. Vi kommer næsten Qularutiginngilluinnarpara Poul Grønlænder pillugu oqaluttuaq ilanngunneqarumaassasoq. Ilaatigut nunatta katersugaasivia allagaateqarfialu paasisassarsiorfigaat. Poul Grønlænderillu allagai alutorilluinnarpaat. Der var en grønlænder, som formulerede sig rasende skarp. Kalaaleq paatsuugassaanngitsumik ipittumik allallaqqilluinnartoq, soorlu upperisarsiorneq pillugu aamma kalaallit danskillu 1700-kkunni naapinnerat pillugu atuarlugit assut aliikkutaapput. Og det bliver super fjernsyn. Naalagaaffeqatigiinnerup oqaluttuassartaasa pillugu piukkunnarsinnaasunik paasissutissaateqaruit nittartagaq Martin Breum.dk iserfigalugu saaffissat nassarisinnaavatit. Eqqaaviup atornera pillugu atuaqatigiiullusi videolioritsi. 10.000 koruuninillu eqquillusi. Avatangiisinut pinngortitamullu Naalakkersuisoqarfik taama kaammattuuteqarpoq. Qujanaq eqqaavik atorakku. Paasitsiniaanermi erinarsuut qujanaq Julia Berthelsenimit erinarsorneqartoq atorlugu atuaqatigiit videoliussapput immiussereerunillu Facebookimut ikkutissallugu. Paasissutissat amerlanerusut uani takusinnaavatit. Pinngortitaq piniartut uumasullu assigiinngitsut alutornartunik assilisat maanna Ilulissani alakkarneqarsinnaalerput. Qanoruumiit aamma alakkarterpagut. Ulluinnarni sakkugilersimasani atorluartaqaa. Det virker i hvert fald. Tusindvis og atter tusindvis af billeder, kun fra Grønland. Carsten Egevang, uumassusilerituutut ilinniarsimasoq, siornatigut Pinngortitaleriffimmi sulinermini assiliisaraluarpoq. Ja, man kan nå at få rigtig, rigtig mange billeder. Og lige fange fuglen eller dyret i den rigtige situation, ikke? Nu tager jeg afsted på deciderede fototure, hvor jeg Massakkut angalanerni sivisuuni assiliinerinnaq suliaralugu angalaqataasarpunga. Assilerusutakkalu pimoorussilluinnarlunga pissarsiariniartarlugit. Assiliiviillu nutaaliaasut atorlugit misilittaangaatsiartarnermigut soqutiginartunik assiliisarpoq. Og det er det her et udmærket eksempel på, hvor den langsomme lukketid gør. Ittoqqortoormiut eqqaani assilisani maanna Ilulissani saqqummersippai. På nær lige den enkelte hund, som står i midten, som fremstår skarpt. Billederne i udstillingen er taget over en 10-årig periode. Ukiut qulit ingerlanerini assilisaapput. 2003-miit ullumikkumut assilisaallutik. Pinngortitami peqqarniissinnaasumi piniartut angalaqatigissallugit nuannarisaraa. Det, jeg har gjort de seneste par år, det er at tage med fangere afsted. Ukiuni kingullerni piniartut sivisuumik angalanerini ilaaffigisarpakka. Ukiuni hundredelikkaani ileqqutik malillugit piniartarneri takorusullugit. Ilulissanilu assinik takuniaasut Tunumi inooriaatsimik paasisaqarnerullutik anisarumaartut neriuutigaa. Jeg håber dog, at de fælles for dem alle sammen kommer frem med Neriuppunga isertut Tunumi nunap qanoq peqqarniitsigisinnaanera qanorlu piniartut atugarisaasa sakkortutigisinnaaneri paasisaqarfiginerullugit maanngaanniit anisarumaartut. Tassa taakku assilisakka atorlugit allanut tunniukkusutakka. Carsten Egevangip assilisai septembari naallugu Ilulissani Kunstmuseumimi takuniarneqarsinnaapput. Taavalu allarluinnarmut saaginnariarta. Isiginnaagassaq Nuutoqqami sapaatip akunnerata naanerani silami isiginnaartitsissutigineqartoq Toqqortat tigulaariffigisarlugu aallakaatitassiarineqaleruttorpoq. Arfininngornermi septembarip tallimaani TV-kkut isiginnaarneqarsinnaassaaq. Isiginnaagassiaq siakussitut isiginnaagassiarineqartoq Toqqortat 27 minutsinik sivisussusilimmik Tungutaq Larsenimit aallakaatitassiarineqaleruttorpoq. 20.00 takutitassaq. Alutornarsarlugu suliarivara neriuutigalugu isiginnaartussat imaat pissarsiffigiumaaraat. Tiuartinnat, alutornat. Isiginnaagassiaq Toqqortat ilaatigut Nunatta Isiginnaartitsisarfiani peqataaffigineqartumit Circus Effects Networkimik aaqqissuunneqarpoq. Isiginnaagassiaq sapaatip akunnerata naanerani tusindinik ikinnerunngitsunik isiginnaariarneqarpoq. Isiginnaariallu ilaatigut Sassuma Arnaanik oqaluttuaq nutaaliaralugu oqaluttuarineqartoq takuaat. Isiginnaagassiaq una tamakkernagu tigulaariffigisaqattaarlugu oqaluttuassarsiorfigalugu oqaluttuartillugit peqataasut, isiginnaagassiamik piareersartut Nunatta Isiginnaartitsisarfiani sulisut oqaluttuartissavakka tassani. Look at what I have discovered! A new land! Silami isiginnaagassiaq politikkikkut oqariartuutilinnik aamma ilaqarpoq. Can you smell it? Taava alutornaqutigivai isiginnaartitsisut. Qalipaatigissarsuarmik takutitsisut. Tassa pikkunaqutaapput atortulersorneri. Sungiusimanngisagut soorlu innerni pinnguartut, issakatsiaartut, aamma qilaatersortut, taava aamma qitittut. Tamakku ataatsimoortillugit isiginnaagassiarisimagamikku silami. Takusaq annertoorujussuanngorlugu aamma sungiusimanngisatsitut ittut takutinneqartut tassa taakku alutornaqutaapput. Naggasiutissatsinnullu. Kalaallit eqqumiitsuliortorpaaluit Danmarkimi najugaqarput. Taakkulu ilaat sapaatip akunnerata naanerani Odensemi Kalaallit Peqatigiiffiat umiaq eqqumiitsuliornermik inuussaatimillu ulloqartitsimmata saqqummiipput. Atagu takulaariartigit. Kalaallit kinguaavilu ilanngukkaanni maanna 20.000-it sinneqartut Danmarkimi najugaqarput. Eqqumiitsuliortullu 20-nit amerlanerusut aamma maanna Danmarkimi najugaqarlutik. Ukiorpaalukasiit qaangiupput taamatut ilaannikuugama toqqorsimavallaaleqigama ingasagilerlugu. Ajunngilaq, nuanneqaaq. Odensemilu umiap siulersuisui isumaqarput kalaallit Danmarkimi saqqumilaarnerusariaqalersut. Taamaaliornitta pingaarnerpaartarivaa immitsinnut takutikkusukkatta. Aamma kalaallit imaaliorsinnaapput, kalaallit sanalugaat, titartagaat, qalipataat, allallu assigiinngitsorpassuit assassornermut tunngasut tamakkua aamma takutikkusukkatsigit. Eqqumiitsuliortut assassortartullu arlallit peqataapput. Periarfissinneqarnertillu iluarisimaarpaat. Nuannersorujussuuvoq, amerlanerisariaqaraluarpoq taama aaqqissuisartut. Assut aaqqissugaalluarpoq. Peqatigiiffiup umiap ilungersornermigut avataaniillu tapiiffigineqarani pisoqartippaa. Allanik aningaasanik allaninngaanniit pinngilagut. Aaqqissuineq angivoq assut, kisianni neriuppugut taamaalioqqissinnaassalluta, kisianni aningaasat aasiit apeqqutaassapput tullissaanut. Takusatsitut arfininngormat pisoqartitsineq unnussiuaarnermik naggaserneqarpoq. Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut takutereerpagut, ataasinngorpat isiginnaaqinniarisi.